Yaꞈ nyi teˇ pawˆ le YouTube awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ceh a kuˇ kiˬ ngawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a miˇ ni suhˉ miˇ ni le laiˉ maˇ te peuˬ-oˬ. Hk'e te yaꞈ nyi le teˇ maˇ teˇ lawn haꞈ a ceh kawˆ kuˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, laiˉ maˇ laiˉ maˇ k'oˆ ve YouTube awˬ hk'aw lo teˇ kiˇ sheˍ a ceh haꞈ law law. Hk'e te leh, teˇ pawˆ ve teˇ teˇ a teˇ ngawˇ shaˍ leh, hk'e te yaꞈ nyi ve awˬ lawn g'awˬ Yeˍsuˆ laˇ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh sheˍ g'oˇ sheˍ chi ve haꞈ a ceh a kuˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ laˇ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh hkanˍ suh sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ha pehˇ sheˍ haꞈ g'a mawˬ sheˍ mehˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ha pehˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ laˇ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve maˇ heˆ lehˬ, Yoˇhanˬ 19 leh 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ laˇ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, Yoˇhanˬ 19 leh 17 ma, Yoˇhanˬ liꞈ chi ve haꞈ bvuhꞈ htaˇ g'awˬ, AD 85 hkawꞈ haꞈ bvuhꞈ laˇ sheˍ lawˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ chi ve haꞈ bvuhꞈ htaˇ g'awˬ, AD 85 hkawꞈ haꞈ bvuhꞈ laˇ sheˍ lawˬ. A miˇ ni suhˉ miˇ ni ve teˇ hpaˍ g'awˬ, AD nyi chi ve haꞈ kaꞈ kuˉ tuˬ haꞈ a ceh maˇ dawˇ nawˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e le yaꞈ nyi ve awˬ taw g'a leh AD bvuhꞈ sheˍ awˬ yanˇ le a ceh kaꞈ kuˉ a gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. AD 85 hkawꞈ htaˇ, Yoˇhanˬ 19 leh 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ laˇ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, chi awˬ lehˬ Yeˍsuˆ laˇ ka hk'oˆ lo g'a mawˬ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ha pehˇ sheˍ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ haꞈ laˇ ka hk'oˆ lo g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ, Yeˍsuˆ g'awˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon tanˇ tuˬ liꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ g'awˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon tanˇ tuˬ liꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ lehˬ, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ laˇ ka hk'oˆ lo g'a shiˉ ca pa taw leh, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a yonˍ chi chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ haꞈ g'a ponˬ sheˍ g'oˇ sheˍ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma te leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a lo te leh, suh mvuhˇ miˬ lo hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te sheˍ haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma te leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo te leh suh mvuhˇ miˬ lo hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ haꞈ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ mehˍ. Chi awˬ lehˬ G'uiˬsha ve ha pehˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ, G'uiˬsha ve ha pehˇ sheˍ teˇ maˇ haꞈ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˇ sheˍ awˬ lawn chi ve haꞈ a ceh k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, Liꞈ hpu le shehˉ tawn awˇ tawn awˇ tawn ngaˇ tawn nehˬ cawˇ sheˍ. Hk'e te ve, Yoˇhanˬ le 19 leh 17 ma haꞈ g'awˬ, Yeˍsuˆ laˇ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh sheˍ g'oˇ sheˍ teˇ g'aˇ chi teˇ k'oˆ piˇ yaˇ. Hk'e te chaw yaˇ teˇ pehˇ ca k'oˆ yaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu le chaw yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ maˍ g'aˇ leh laˇ ka hk'oˆ lo dawˇ vehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi awˬ, i heh dawˇ yaˇ te mehˍ, G'uiˬsha gu laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ cha pa taw leh, Yeˍsuˆ ha liˇ laˇ ka hk'oˆ lo yuˬ dawˇ vehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, maˍ g'aˇ te pa taw g'oˇ sheˍ yaˇ. I heh dawˇ yaˇ sheˍ teˇ haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, te-oˬ. Suh sheˍ g'oˇ sheˍ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ maˇ suh. Yeˍsuˆ yawˇ laˇ ka hk'oˆ maˇ hkanˍ suh sheˍ lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ chi ve luˬ ve ve shehˉ nyi gaˇ kawˆ te g'a ve lawˬ g'oˇ sheˍ pa taw, Yeˍsuˆ maˇ suh mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha gu laˬ sheˍ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ leh ve teˇ yaw yaw. Chi ve teˇ ca naˬ awˬ hk'aw lo laˇ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, Suh mvuhˇ miˬ lo yawˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Suh mvuhˇ miˬ lo Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh suh laˬ ce, htawnˍ hkawˇ kehˬ haw laˬ ce chaw teˇ hpaˍ chi lo k'ai leh bon ca maˍ tuˬ ve yoˬ ce. Chi ve awˬ 1 Peˍtruˆ liꞈ 3 leh 19 leh awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ k'oˆ laˬ ce yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh ce yawˇ k'oˆ ce, laˇ kaꞈ hkawˇ lo hkanˍ suh leh, miˬ kuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ suh laˬ ce, htawnˍ awˬ hk'aw lo haw laˬ ce co ha teˇ hpaˍ hteˇ lo k'ai leh bon ca maˍ tuˬ ce yoˬ ce. 1 Peˍtruˆ 3 leh 19 leh haꞈ k'oˆ laˬ ce yoˬ. Hk'e te ve chi awˬ AD 64 leh haꞈ bvuhꞈ laˬ ce lawˬ leh, AD 64 leh haꞈ bvuhꞈ laˬ ce haꞈ g'a mawˬ ce yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ haꞈ bvuhꞈ htaˇ leh, Peˍtruˆ k'oˆ ce, awˬ ha nehˬ chi ve teˇ maˇ yawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo awˬ to teh laˬ haˉ leh awˬ ha chi g'awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'awˬ suh mvuhˇ miˬ lo k'ai leh bon maˍ tuˬ sheˍ ce yoˬ ce. Hk'e te Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ kaꞈ naˉ nehˬ 18 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce g'awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce yoˬ. Mvuhˇ naw ma hkawˇ tehꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ve kanˉ te tuˬ, kanˇ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ haꞈ pehˬ laˬ ce yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ce yoˬ. Mvuhˇ naw ma hkawˇ tehꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ, kanˇ paˍ ngaˬ haꞈ pehˬ laˬ piˇ ce yoˬ ce. Awˬ pa G'uiˬsha hk'e te chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ laˬ ce awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce hk'a shuˍ, suh mvuhˇ miˬ lo bon ca maˍ leh, shehˍ nyi gaˇ heˍ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to, yawˇ ve awˬ ha, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kawˆ geh leh, yawˇ ve awˬ to tawˆ vehꞈ ve ce yoˬ. Yawˇ ve awˬ to tawˆ vehꞈ ve ce yoˬ. Yawˇ k'oˆ laˬ ce, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ nehˬ chi ve yoˬ leh, shaˉ vehꞈ liꞈ shehˆ nyi gaˇ heˍ k'awꞈ g'uiˬ te g'a tuˬ yoˬ ce hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ to, awˬ ha, awˬ to awˬ hk'aw lo kawˆ geh leh, yawˇ ve awˬ to tawˆ vehꞈ ce yoˬ. Yawˇ tawˆ vehꞈ ce hk'a hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ce chaw teˇ hpaˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 17 maˇ kaꞈ naˉ nehˬ 52 tehꞈ 53 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce. Tuˍ hpfuh hpaw leh heˍ leh, suh laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liꞈ kawˆ tawˆ vehꞈ ve ce yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh mvuhˇ miˬ lo bon maˍ laˬ haˉ leh k'awꞈ leh, yawˇ ve awˬ to tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'oˆ leh awˬ to hk'aw kawˆ geh leh yawˇ tawˆ vehꞈ hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ suh laˬ sheˍ teˇ hpaˍ liꞈ yawˇ geh teˇ geh tuˍ hpfuh hpaw leh tawˆ vehꞈ ce yoˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 17 maˇ 52 maˇ 53 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ a bawˇ ce g'awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ haꞈ bawˇ ce g'awˬ, AD 70 hkawˇ, AD 70 hkawˇ haꞈ bawˆ laˬ ce haꞈ g'a mawˬ ce yoˬ. Hk'e te pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ ha k'awꞈ leh yawˇ ve awˬ to hk'aw lo kawˆ geh leh, tawˆ vehꞈ ce hk'a shuˍ tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh laˬ ce hpaw leh, tuˍ hpfuh hpaw leh, awˬ to kawˆ te tuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh vehꞈ ce haꞈ chaw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ce yoˬ ce. Chaw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ce yoˬ. Hk'aˬ lo ve hteˇ shiˍ ce le, daꞈ kehˬ ce venˇ lo vehˬ-oˬ. Daꞈ kehˬ ce venˇ lo vehˬ-oˬ k'oˆ leh heˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuˉ laˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ yaˇ. Daꞈ kehˬ shiˍ venˇ k'oˆ chi chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ve chehˇ k'oˆ leh naˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˍ mvuhˇ naw ma lo ce. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˍ mvuhˇ naw ma awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh vehˬ ve yaˇ g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ leh, k'oˆ ce yaˇ-oˬ, daꞈ kehˬ shiˍ venˇ lo vehˬ k'oˆ ce, a nyi g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, Yeˍsuˆ yawˇ hk'e te leh kawꞈ te tuˬ-a leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi hk'a daꞈ yiˬ yiˬ la la te toˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ teˇ htawˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chehˇ lo k'ai yaˇ teˇ htawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu k'ai. Hk'e te awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ teˇ geh ceh chehˇ ce mehˍ mehˍ Yeˍsuˆ kawꞈ te tuˬ-a nawˬ. Awˬ pawˆ awˬ pawˆ leh, hpawnˬ daꞈ hpawnˬ daꞈ ngaˬ leh k'ai leh leh ca kuˉ ve leh, awˬ lawn ca kuˉ maˍ ve ce teˇ maˇ leh te ve ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ suh sheˍ haw, laꞈ ka hk'oˆ maˇ hk'aˬ suh sheˍ haw te leh hk'aˬ htaˇ liˇ teˇ geh heˆ toˇ ce teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ pawˆ awˬ pawˆ awˬ pawˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh mawˬ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ 40 nyi gaˇ leh leh, yawˇ k'oˆ tuˬ gaˇ ve ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ bon naˆ viˇ ce leh hk'aˬ lo le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ 16 maˇ 19 leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ kawꞈ taˇ k'oꞈ-e ce. Yeˍsuˆ kawꞈ taˇ k'oꞈ-e ce. Yeˍsuˆ kawꞈ taˇ k'oꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Maˍkuˆ liꞈ 16 maˇ 19 leh awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ. Maˍkuˆ liꞈ chi ve bawˬ AD 55 hkawˇ haꞈ bvuhꞈ laˇ ce yaˇ k'oˆ leh, awˬ laiˬ hk'aw te laˇ ce yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ haꞈ kanˉ aˆ viˇ laˇ ce. Awˬ tiˍ g'a le ve hk'a peu-eˬ shaw te peˇ leh chi teˇ ca naˍ maˇ k'oˆ, suh mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, hteˇ ce cawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh laˇ ce, kawꞈ te viˇ ce maˇ k'oˆ, yawˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ haꞈ te peˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo kawˆ ve ve ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ kawꞈ tuˬ ve gaˇ laˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ bon naˆ viˇ leh k'oˆ laˇ ha leh yawˇ tawˇ piˇ laˇ ha leh kawˆ ve ve ce mehˍ. Hk'e te ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kehˬ htawˇ peꞈ lo chehˇ laˇ ve leh yawˇ kehˬ htaˇ lo taˇ leh bon lawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ diˇ nuˇ yaˇ leh yawˇ haꞈ hu htiˇ chiˇ ve taˍ ve ve ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e te yawˇ g'uˇ suhˍ lo awˬ ha nyiˇ maˇ yaˇ leh, hu ve ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ awˬ ha te laˇ ce leh, chi ve bawˬ teˇ pehˇ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ce, teˇ pehˇ k'oˆ ve Eˇliˇyaꞈ heh leh Moˉseˍ iˉ maˇ k'oˆ ce yaˇ. Eˇliˇyaꞈ Moˉseˍ iˉ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laˇ shiˍ hkawˇ ve leh kawꞈ taˇ k'oˆ ve ve ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, k'oˆ ce mehˍ saˍ laꞈ lonˉ laiˬ g'aˇ teˇ hpaˍ leh, laiˬ g'aˇ hk'e k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a nyi dawˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi venˇ venˇbaˆ haꞈ suh baˇ ce, a nyi venˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ laꞈ ka hkawˇ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ chi ve g'a sheˆ ce. G'uiˬsha lehˬ a nyi ha hkeh a free pehˬ laˇ ce yaˇ-oˬ. Teˇ chaw leh awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh leh, teˇ chaw leh awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh hkeh free pehˬ laˇ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo geh gaˇ ve ce chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, yawˇ kuˉ laˇ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ kawꞈ te tuˬ a htaˇ liˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, daꞈ kehˬ ce hteˇ ce cawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh laˇ ce tuˬ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kawˆ ve yoˬ ce taˍ ve ve. Chi hk'e te ve ce teˇ yanˇ htaˇ, co tiˇ ha tiˇ g'a ve ce pa taw leh, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ leh dawˇ sha chehˇ leh, co co taiˍ taiˍ g'a ve ce yaˇ. Hk'e te ve, teˇ pehˇ k'oˆ ce bawˬ saˍ laꞈ liˇ leh, Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ suh sheˍ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ leh maˇ k'ai sheˍ a ceˇ. Teˇ kaˬ leh maˇ k'ai sheˍ a. A shu yawˇ hk'aˇ ve tuꞈ hpu awˬ hk'aw lo chehˇ bawˬ chehˇ sheˍ a k'oˆ ce yaˇ. Teˇ co peuˬ teˇ co leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a chi yawˇ pehˇ lo gaˬ hteˇ tuꞈ hpu hpaw la heˆ leh, kawˇ te tuˬ a sheˍ a k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te leh teˇ pehˇ ve awˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ sheˍ shiˍ chehˇ la ce. Yawˇ laˇ kaꞈ hkuˇ hkanˍ suh htaˇ, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ laˇ yaꞈ hpawˇ teˇ g'aˇ laˇ ve awˬ hpawˇ, laˇ yaꞈ hpawˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ ha tawˇ nuˇ neh sheˍ yawˬ ve yaˇ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ hpaˇ ha tawˇ ve sheˍ, shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ, chaw maˇ g'a leh leh, uiˍ hpaˇ g'awˬ, Jawˇmawˇ nawˬ hkuꞈ hawˬ hkanˇ g'a te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ha dawˇ nawˇ mehˍ k'oˆ sheˍ yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ha, yaꞈ nyi ceˇ kawˇ naˍ, co ha g'aˇ jehˇ kiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te chehˇ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh piˇ sheˍ teˇ nyi ha taˍ leh, hk'a yonˍ chi chaw hk'a peu-eˬ awˬ ceuˬ maˇ hteˇ chi cawˇ sheˍ chaw ve, co ha chi ha maˇ chehˇ haw k'o leh, oˇ hk'e k'oˆ teˇ yaˇ ma. Co ha g'aˇ jehˇ kiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo ve hoˬ k'o leh, hk'e k'oˆ teˇ yaˇ. Yawˇ laˇ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh haw tawˇ yaw sheˍ chi ve haꞈ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw g'aˇ chaꞈ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shiˍ ha hkeh pon la htaˇ lo yawˇ maˇ laˇ sheˍ htaˇ lo ve teˇ hpaˍ hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ na leh, hk'e liˇ ngaˬ dawˇ ngawˬ sheˍ ve, awˬ ciˉ g'a leh awˉ lawn g'a leh hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ leh dawˇ ngawˬ sheˍ yaˇ. Awˉ lawn chi teˇ maˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chi teˇ maˇ ka tiꞈ yeˬ leh, hteˇ chi cawˇ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh chi teˇ nyi ha taˍ leh, awˬ hk'aˇ nawˬ lehˬ, yonˍ chi hpaˇ ve awˬ ceuˬ ma mvuhˇ naw ma lo g'aˇ jehˇ kiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo ve chi haꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A to tehꞈ hk'e k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laꞈ piˇ sheˍ yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ sheˍ, kawˇ naˇ, yaꞈ nyi co ha g'aˇ jehˇ kiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo k'ai tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e leh yaˇ, kawˆ uiˍ te tuˬ liˇ maˇ cawˬ leh, yawˇ k'oˆ sheˍ hteˇ chi cawˇ sheˍ chaw ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˇ le nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ sheˍ k'oˆ sheˍ yaˇ. Yaˇ, hk'e te pa taw, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, G'uiˬsha geh leh bon lawˬ leh, yawˇ ve kanˉ ha leh te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ maˇ haꞈ Yeˍsuˆ laˇ kaꞈ hk'oˆ lo laˇ hkanˍ suh sheˍ teˇ maˇ haꞈ a ciˉ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh YouTube awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw, g'a kaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le bon iˍ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chehˇ leh, yawˇ laˇ kaꞈ hk'oˆ lo hkanˍ suh sheˍ teˇ nyi a te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˇ awˬ kaˍ chi ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ to ha leh co ha hpaˇ daꞈ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve co ha lehˬ Paˍraˍdiˇsuˆ co ha g'aˇ jehˇ kiˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laꞈ chehˇ hk'a shuˍ ve hoˬ g'uˇ chi teˇ maˇ haꞈ ngaˬ liˇ uiˍ ve haꞈ dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Uiˍ ve haꞈ dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ heˆ ve yawˇ maˇ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ te laꞈ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ te sheˍ hpehꞈ tuˬ yawˇ ve kanˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laꞈ chehˇ pa taw, a nyi liˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e te pa taw, hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ lawˬ chehˇ-oˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'a kaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon iˍ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve k'o leh, chi hk'e maˇ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon iˍ jaˇ leh.